Sizawunqobisa lo mzalwane. Uqalene ke nomama ke ekuseni xa esithi ngumzalwane Nkosi yami. Kodwa ufuna uba ngubani apha ecaweni? Ufuna uba ngumzalwane. Usafuna uba ngutata omfundi. Hayi ke kungcono ke sizawunqobisa ke lo mzalwane. Simnqobisele egameni lenkosi. Egameni likamoya oyingcwele. Esegameni likaBaba uThixo oyinkosi yethu. Sizamthandazela ke uBishop Mnguni khona ukuzomelele Nkosi. Ya sizamthandazela nithi abathi njengoma ezukileyo mkhulu ngomsebenzi esiwenzayo. Utshintsha kwelizwe kuxhomekeke now we declare ke ngokukhusela ukusuka ngoku ukubheka phambili izindlela yakhe ingaphindi itshintshe. Haleluya. Ndizawuthi abathi ezukileyo ke ngoku simbeke izandla noba ubhishophi ukwenzela okokuba sizamnqobisa ke ngoku. Baba wethu sisithi ngoku sizomfaka iphawu elokokuba wonyuliwe. Ibe ngumntwana okhulisa nguwe, ibe ngumntwana ophilela wena, ibe ngumntwana ohambela wena. Ebelizwe zelithini ngenxa yena uzabethetha ukuthi masonke siyathanda laphezu wakho lokuba namhlanje uyaphuma kwezethu izandla uze ezandleni zakho ke moya wonke usebenzise le nkosi egameni elihle lenkosi. Umzekelo ke kwenzela uba nani mama umvangeli nithungela abantwana kwenzela abantwana bakhule bengengomaqaba, bakhule bengatepisi ibhrukhwe bezibeke ezantsi kwemfundo engathi ziinkunzi zemfene, bakhule bekhulela enkosini ngokupheleleyo. Next week sincedisa usomeleza andithi sizamncedisa ke uAndonele. Ubani elinye igama lakho? Elinye lesibini ngubani? uAndonele Luminathi Nkohla. Sizamncebisa ke ngoku ngencwadi yase-Efese 6:6 ifundeka ngolu hlobo. So kuncebisa ngencwadi yase-Efese msalwane yava ngencwadi yase-Efese 6:6. Incwadi yaphi? Yase-Efese verse 6 chapter 6. Siyavana ukuthi yes. Now ifundeka ngokolhlobo ke Andonele ivesi esokuncedisa ngalo. Ithi nina bantwana. Siyavana Andonele? Ithi nina bantwana baveni abazali benu. Yava ivesi esokuncedisa ngayo bhuti? Ithini?
nina bantwana baveni benu. Siyavana? Iqhubeka ngokolu hlobo ke kuba oko kukubulungisa. Beka uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yande. Ukuze imihla yakho yande. Wona lowo ngumthetho wokuqala onedinga ukuze kulunge kuwe ube nexesha elide emhlabeni. Siyavana ntolela? Okay ke bhuti. Ngoku ke sizawuthatha ke umzalwane uSindi asinxibisele lo mzalwane. Uyazi ke wandisithi uSindi sisibonelo esihle uSindi. Ndifuna njengoba enale role model anayo naye uAndonel azabukele phasi lamzini. Haleluya. Asikwazi uthatha umuntu olivila. Kaloku xa kwenziwa umuntu nasesintwini awukwazi uthatha umntana umqabise ngeqeqajolo nje lemfana elinenwele eziphothiweyo lapha esitratweni. Ujonga indoda enomzi enomfazi nento zayo izothambisa umntana. Ayinjalo? Ngoku lona ke useze ngokusezweni kuncinci. Ngoku senzele okokuba uMahle abe sisaze ukuthi ukulahleka kaMahle ayazi okokuba ulahla lentwana. Because I believe ajonge kuye yena akanawulahleka. Ndinayo inkwelo otshoyo. Haleluya. Naw ke ngoku sizawuthabathana ingoma ke ezukileyo. Isinyamezeleni bazalwane. Funeka uThixo kaloku siflowe naye ngokwelevel. Ngozawuthabatha ezukileyo ke uzamnxibisa ke ngokwasemahle. Emva koko ke nitshintshe ke ningene phaa bazawujikeleza noAsemahle ke sowuphethe ke lo msebenzi. Amen.